Já, mér langar aðeins til þess að fá að koma aftur inn á þetta með ríkisfjármálin vegna þess að við höfum ekki bara verið að tala um það að endur semja um skuldríkisins og þar með að reyna að ná niður þessum gríðarlega vaxtakostnaði heldur höfum við líka lagt ríka áherslu á það að fá inn aukna tekjur einmitt af auðlindagjöldum. Og það teljum við vera forsendurna, þetta tvennt teljum við vera forsendur til þess að fara í það sem þú ert að kalla eftir svari núna, það eru skatta lækkanirnar, frekari skattalækkanir heldur en það sem við leggjum upp með til grundvallar. Og það sem við leggjum upp með til grundvallar er það að persónuafsláttur verði hækkaður umtalsvert og eins að lægsta skattþrepi verði hækka til dæmis upp í 320.000 krónur, þannig að þær aðgerðir sem að við erum tilbúin að ráðast í strax, þær gagnist fyrst og fremst lágtekjuhópum og millitekjuhópum. En frekari skattalækkanir eru ekki kortunum nema við náum viðunandi árangri í ríkisfjármálunum og náum við með því sem hefur líka verið talað hérna er að koma á meiri aga í ríkisrekstrinum. Og til þess að ná fram því, til þess að ná þessum aga, Og ná þessum jöfnu og ná betri stjórn á efnahagsmálum í landinu því að auðvitað verður að ræða þessi máli breiðara samhengi. Það er ekki hægt að ræða þetta bara svona niðurnjörfað 1.1.